Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Sining tomatoa malebbikku, puang-puakku, sulessurekku maneng, insya Allah, mudah-mudahan tuli engkaki rimase ri Puang Allahu Ta'ala. Wabil khusus kepada pengurus masjid, Masjid Raya Islamic Center Pangkajenne, Bapak Imam dan pegawai syara, serta para jamaah yang sempat hadir. Mudah-mudahan tuli engkaki mannennungeng turusi parentana Puang Allahu Ta'ala, niniriwi pappesangkana. Nato pada engka manenni lolongeng laleng asalamakeng, salama ri lino, makkutoparo matti ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Amin. Tentu to sukkuru maraja lo ri sese araja kuasangenna Puang Allahu Ta'ala, nasaba iye wennie to pada engka maneng siolong-polong, sipaddaga-raga, sisompung rennu. Pasilennerengngi pakkasuwiyang sempajang mangaribitta. Insya Allah ilanjutkangngi matti sibawa sempajang isya secara berjamaah. Maka tentu iyaro pappenyamengnge nalekki Puang Allah Ta'ala de yulle bilangngi. Maka engka manenni pamegai tanra sukkurukeng marajata lao ri Puang Allahu Ta'ala, sarekkuammengngi insya Allah natambaingekki pappenyamengnge. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, niga-niga sukkuruki pappenyamenna, insya Allah natambaikki tu. Mudah-mudahan idi manenna iye engka manenni natambangeng Puang Allah Ta'ala pappenyameng, nangka toni rasakang atuo-tuongetta makessing dan penuh kebahagiaan. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Selanjutnya saya mengajak bersolawat kepada Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi engkae mancaji akkacioreng madeceng, Nabi engkae mancaji apatiroang. Sarekkuammengngi insya Allah idi manengngi salama'ki. Riga engkata tu tuli massalawa, engka tu bantuan pertolongan langsung pole Nabitta matti ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Man shalla alayya wajabat lahu syafaati. Nigi-nigi massalawa lao ri iyya naseng Nabitta, insya Allah engka manenni tu lolongeng syafaatna. Amin. Bapak Ibu jamaah salat maghrib, insya Allah senantiasa dirahmati, dimuliakan oleh Allah. Iye wennie engkani ri laleng wenni keenam di bulan Zulhijjah. Jadi, yakko bulan Qamariyah, tama'ni mangaribie, tasselleni tanggala'e, kalau bulan Hijriyah. Jadi, malam ini kita sudah masuk 6 Zulhijjah. Bettuanna ada mabbilang esso mani nattama 10 Zulhijjah. Sementara ri lalenna 10 wenni ri lalenna iye pertama bulan Zulhijjah, 10 malam pertama tanggal 1 Zulhijjah sampai 10 Zulhijjah, ternyata okkoro makessing laddeki makkasuwiyang lao ri Puang Allah Ta'ala. Pamegai amala-amala pappidecetta, pamegai passidekkata, pamegai pakkasuwiatta, pamegai taklim seperti ini, pamegai sikkiri'ta, karena termasuk uleng malebbi, bahkan di 10 terakhir, di 10 pertama di bulan Zulhijjah ye, Engka Puang Allah Ta'ala massompa ri wettu 10 pertama di bulan Zulhijjah. Aga naseng Puang Allah Ta'ala dalam Quran surah Al-Fajr? Bismillahirrahmanirrahim. Wal fajr, wa layalin ashr, wasyaf'i wal watr. Ternyata okkiro Puang Allah Ta'ala massompa demi waktu fajar, wa layalin asyrin, demi 10 malam pertama di bulan Zulhijjah, okkoniro ifassukku-sukku to fakkasuwiyangetta, nasaba Puang Allah Ta'ala massompai ri wettu fajjarengnge, wa layalin asyrin, makkutoparo ri wenni 10 pertama di bulan Zulhijjah. Apalagi ri lalenna ye pertama bulan Zulhijjah, okkoni he puncakna orang beribadah haji. Engka yaseng wukuf di Arafah, tanggala 9 Zulhijjah, okkoniro ternyata luar biasa orang yang wukuf di Arafah. Tentu idi kue Indonesia, de'pa nobbiki Puang Allah Ta'ala menre tana marajae, maka mega to pakkasuwiyang untuk mendekatkan diri kepada Allah, taqarrub ilallah, sarekkuammangi pamegai sikkiri-sikkirita, pakkasuwiyangetta, parello doangetta, terutama pamegai puasa sunnata. Narekko de' yulle mappammula pertama tama'na Zulhajji, maka sangat dianjurkan mancaji sunnah muakkada. Narekko engkaki mappuasa sunnah matu tanggala 9 Zulhijjah, di situlah dikatakan puasa sunnah Arafah. Magi nengka mappuasaki, meskipun itu sunnah, tapi sibole-boleta lalo engkaki laksanakangi, nasaba to fadangka manengngi melo mareppe ri Fuangnge. De'paga parobbitta untuk wukuf langsung di Arafah. Tapi maega cara, Pak, Bu, supaya mareppeki lao ri Fuang Allah Ta'ala. Salah satunya nanti tanggal 9 Zulhijjah. Ko meloki malai puasa sunnah tarwiyah, 8 Zulhijjah, lanjut 9 Zulhijjah, makessing. Nasaba makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi mappuasa di hari Arafah, bagi kita ini yang tidak melaksanakan ibadah haji, yukaffiru sanatal madiyah wal baqiyata. Ternyata iyaro appalanna puasa sunnah Arafae, weddingngi nahapus Puang Allah Ta'ala dosa-dosa beccuta, mappammula iyaro tau-tau labe'e. Bahkan termasuk wal baqiyata, tahun-tahun yang akan datang. Jadi setahun yang berlalu, setahun yang akan datang, naddampengi Puang Allah Ta'ala dosa-dosata. Tapi parellu irisseng, Pak, Bu, makkeda dosa beccu mi tu naddampengi. Tapi ko engka dosa battoata, tobakengngi wettue, nasaba i wettue masero malebbi narekko engkaki makkasuwiyang, insyaallah langsung natarima Puang Allah Ta'ala. Bahkan makkedasi Nabitta, "Afdalud du'a, du'a'u yaumi Arafah." Paling makessing yattu millo doang, millo toba ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu pada hari Arafah. Jadi catat memeng ni tanggala'na, Pak, Bu. Tanggal 26 matu ye, karena sudah sidang isbat kemarin, Kementerian Agama, tanggal 27 Mei itu sudah 10 Zulhijjah, koki ro malleppe. Satu hari sebelum Lebaran, 9 Zulhijjah, koni riaseng esso Arafah. Makanya di situlah kita disunnahkan untuk berpuasa. Sarekkuammengngi, insya Allah, mapaccingngi meskipun de' tamenre tana mapaccingngi. Jadi mega carana, Pak. Idi iye taungnge de'pa tana narobbi, yobbiki ri Puang Allah Ta'ala. De'pa ga parobbitta, mangantri mopaki, sudah mendaftar tapi de'pa ga parobbitta. Aja teppettu rennu. Atau bahkan yang sama sekali tidak pernah mendaftar haji. Aja teppettu rennu. Nasaba mega laleng untuk dekat dengan Allah, taqarrub ilallah. Salah satunya ini di bulan Zulhijjah, manfaatkan perbanyak amal saleh, bersedekah, bersilaturahim, bermajelis ilmu, berzikir, dan berpuasa sunnah, insya Allah. Ini yang pertama. Cara yang kedua untuk dekat dengan Allah, Selain memperbanyak amal saleh, okkoni kesempatan. Sekali setahun Allah memberikan kesempatan lo ridi manengnge. Kesempatan apa itu, Pak, Bu? Ri lalenna matu iye Idul Adha, Idul Adha, ternyata okkoro ri seseta idi iye meloki mareppe, akkaroba laloki. Akkarobaki. Karena Imam Hanafi berpendapat itu kurban itu wajib untuk semua. Kalau Imam Hanafi. Tapi kalau Imam Syafi'i, sunnah muakkadah. Sunnah muakkadah itu sangat dianjurkan. Tapi di sisi lain, Imam Syafi'i berpendapat, tapi wajib i ri sesena tongkae asagenang waramparang. Wajib ri sesena tongkae mappunnai maega waramparang. Bahkan agamata purani natoro. Siaga, Pak, Bu, aturanna agamata. Narekko idi maneng, Ibu, Pak, engka natappunnai ulaweng 85 gram, 85 gram, maka wajibni tu makkaroba. De'na nakennaki sunnah muakkad. 85 gram. Baznas, Badan Zakat Nasional, sudah menghitung 85 gram setara 91.681.000 sekian. Ya. Narekko elo ibulatkan, 91.700.000 rupiah. Coba. Narekko ye tanue, engka doitta 91 juta sekitar 700.000 itu, naengkani sitau tabolai iyaro doie, tataro gakko bangnge, mancaji tabungang yakko bolata, atau ulawetta iyaro 85 gram, baik emas yang dipakai atau logam mulia yang kita simpan, semuanya dihitung. Tabe, makanya wajib ni ri seseta. Apalagi ada uang tak sampai 1 tahun tinggal 91 juta sekian, maka aja lalo de tamakkaroba. Aja lalo. Nasaba nabacciki Nabitta narekko engka kemampuatta naluru de tamakkaroba. Sesuai firman Allah, sesuai sabda Rasulullah. Makkedai Nabitta, "Man wajada sa'atan falam yudahhi, fala yaqrabanna musallana." Narekko engka asagenangeng waramparang, asagenangeng pappidalle nelekki Puang Allah Ta'ala, naluru de namakkaroba, aga naseng Nabitta, "Fala yaqrabanna musallana." Aja namaddeppe ri onrong sempajangnge. Pada laona bettuanna, aga je muala lo massempajang. Na de je ditarima manekko, de gaga tarima kasihmu ri Puang Allah Ta'ala. Yelekko asagenang waramparang de muna mattarima kasih untuk makkaroba ye tongnge. Jadi nattengngi Nabitta seolah-olah itu, aja na mulo massempajang, rugi mo. Nasaba percuma mulo massempajang. De gaga tanda terima kasihmu ke Puang Allah Ta'ala. Ingat Bapak Ibu, idi iye monroki ri lebo'na je linoe. Engka ga pura nillau Puang Allah Ta'ala 1% dari harta yang kita miliki? Nulle makkedaki engka ustaz ko sekke'e. Iyatu sekke'e kan untuk ifappaccingimi agaga waramparatta. Caripanami sebenarnya waramparatta iyalengngi tauwe. Kan begitu. Qad aflaha man tazakka. Jadi dia sudah merasakan kemenangan ketika dia mengeluarkan zakatnya. Mapaccinni. Jadi pada lo namakkeda tiap beriangnge anu macarifai muto supaya mapaccing waramparangnge. Termasuk makkarobaki yaitu sebenarnya untuk ipaccingi supaya dijauhkan kita semua dari bala, bencana dan lain sebagainya. Maka di sini Bapak Ibu harus kita paham. Ternyata tania cule-cule yero. Narekko engka waramparang nelekki Puang Allah Ta'ala pappidalle, atterima kasihki. Meskipun Allah tidak butuh terima kasih dari hambanya. Tapi pikkiriki gare, pikkiriki gare. Monroki ri lebo'na ye linoe. Bumi yang kita pijak ini, langit yang kita junjung, bahkan udara bebas ini, Pak, gratis maneng nelekki Puangnge. De nengka nilloi pajakna. Bahkan negarata sendiri millau tu pajak. Ada pajak bangunan, ada pajak penghasilan. Maega. Laingi pajak kendaraangnge. Coba nih. Ko melo ipikkiriki ro, negara saja minta pajak sama kita. Wassele resota yengkai pappidalle usahata, ada, Pak, pajak penghasilan namanya. Puraga tapikkiriki ro. Sementara Puang Allah Ta'ala egana pappenyameng neleki, bahkan de yulle bilang ero pappenyamengnge, tapi kadang liwe kedditta, liwe sekketta, de namelo pessu iyero agaga waramparanna untuk mendaftar toh. Namakkukkue li nyamenna je. Satu kelompok bisa tujuh orang. Toh? Bahkan ko sapi-sapi yang penting cukup umur, kadang masih ada 2 juta. Di Parepare masih ada 2 juta 200. Ya, di Pinrang saya dapatkan masih ada 2 jutaan. Coba. Bembe masih ada 2 juta 700. Ada 3 juta, di Parepare masih ada. Coba nih gere, nulle wedding jaji masempo pikkoe. Ko melo ipikkiriki ro, Pak. De to nasiaga messu. 2 mi juta lebbi cedde. Tapi terkadang iyaro ipikkiriki. Bahkan kadang kita ini berpikir, "Napurana to labbe Ustaz makkaroba. Jadi de'na naperlu kasi makkaroba." Tabe, tabe maraja. Iyaro karobae bukan ibadah sekali seumur hidup. Tapi ibadah sekali setahun. Iyena lalengnge taungnge, nelekki pappidalle Puang Allah Ta'ala 91 juta sekian tadi, atau 85 gram, de'na makkeda, "Purana to labbe, de'na wakkaroba taungnge." Tetap kita berkurban. Karena di situ kita miliki harta sesuai dengan aturan agama, 85 gram. Ibu-ibu ini saya yakin siare-are ulawenna iye. Apa mapa-apa ga tama daerah Sidrap ko maccarama ka, terutama maccarama botting. Woi, malebbi je kapang 85 gram nafaki itu ibu-ibu lo botting. Kira-kira engka moi tafarake maneng, Ibu? Atau cello mi ga tafake palero? Ah, cello mi imitasi. Ah. Okko ulaweng asli aja tapessui. Harus ki makkaroba. Ko de yulle siddi sapi, accio ni koro kelompok e yang tujuh orang satu sapi. Atau beke siddi, bembe siddi, boleh? Iya. Coba gare tapikkiriki. Toh? De nengka napajakiki Puang Allah Ta'ala. Batena ro melekki pappidalle. Tapi kadang liwe sekketa ku agamata. De tamelo pessui infak sadakana. Sekke'na. Bahkan de tamelo makkarobangengngi harta yang kita miliki. Padahal kalau kita lihat perjuanganna Nabitta Ibrahim alaihissalatu wassalam, tesseng maneng motu kapang sejarana. Luar biasa, yuji ri Puang Allahu Ta'ala. Ipannippiwi. Dan itu sebagai bentuk perintah dari Allah. Makkeda, "Ibrahim, gere anakmu." Dan itu jelas perintah. Napodangngi anakna makkeda, "Nak, wita ko laleng nippi. Nasuroka Puang Allah Ta'ala gereko. Nasuroka Puang Allah Ta'ala makkarobangekko." Subhanallah. Anak matturu, tapi de gaga ada-ada, maka maja nalengngi ambo'na. Bahkan matturu nasaba parentana Puang Allah Ta'ala. Tapi karena keikhlasanna Nabi Ibrahim, rela ingin mengorbankan anakna Ismail. Nangkani Puang Allah Ta'ala nasellei nasaba kibase domba. Iyanaro matteru nagere Nabitta Ibrahim, mancajini yero turun temurun lao ri idi maneng umma sellengnge, tania to anakta isuro yakkarobangeng, Pak. Tania, tapi agae nasuro Puang Allah Ta'ala, beke, gibase, kerbau, sapi, onta, dan lain sebagainya. Iyanaro parellu, maka abala mopa ko de'pa tamakkaroba iye taungnge. Mudah-mudahan insyaallah di panitia kurban ini bare engka si matu tattamba, narekko engka mopa de'pa nengka namakkaroba, akkaroba laloki. Nasaba banyak keutamaannya, banyak hikmah yang bisa kita dapatkan, Bapak Ibu. Maega iyatu natampu pappideceng. Salah siddinna tabe, yaitu ko makkarobaki, insya Allah orang yang berkurban akan dijauhkan dari korban. Tabe, Ibu, oh Ibu, biasa ki ga nakenna korban perasaan? Termasuk yaitu paressa-ressa aleta, biasa moki ga makkaroba? Magi nangka tuli korban perasaan mani. Ya. Jadi paressa-ressa aleta. Jadi orang yang berkurban akan dijauhkan dari korban. Termasuk korban bencana, korban bala, musibah. Nasaba okkoro pa ada nilai sedekah. Tetanggata wedding narasakan nanre rupa apa? Daging yang segar, yang masih fresh. Langsung pura igere sapi bagengeng. Masih segar itu daging dia rasakan, dimakan oleh orang miskin, dimakan oleh tetangga-tetangga kita yang tidak mampu membeli daging pada waktu itu, dia rasakan. Akhirnya di situ ada nilai sedekah. Sementara Nabi menyampaikan, "Inna sadaqah taruddul bala." Iyaro fassidekkata wedding nafabelai Puang Allah Ta'ala pole abalae, termasuk ni iyaro karobae. Insya Allah, narekko tuli engkaki mattau-tau makkaroba, Allah jauhkan kita dari korban. Hati-hati. Pak, mega tu tau, Pak, nakenna kasi korban dan lain sebagainya. Ai, nulle kapang tu makeddi-keddi, masekke-sekke. Coba gare pessu-pessu jolo infak sedekahnya. Coba gare akkarobaki. Mudah-mudahan Allah jauhkan kita dari bala, bencana, musibah, dan korban-korban lainnya. Selanjutnya, Bapak Ibu, ternyata iyatu to makkarobae akessingenna, subhanallah, banyak sekali keutamaannya. Tapi mungkin saya tidak sempat semua bahas. Yang kedua, hikmahnya, makkedai Nabitta nafodangi Aisyah bainena. Aga naseng Nabitta, "Ya Aisyah, qaddimi adhiyatuki fa inna matiyatuki ilal jannah." Eh Aisyah, utamakangngi makkaroba. Nasaba iyatu karobae weddingngi mancaji kendaraan na weddikki lettu suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Narekko engkaki, Pak, Bu, ri esso ri monrinna matu Puang Allah Ta'ala, di yaumil akhir, engkaki melo lewati sirat, tapi assabarenna puraki makkaroba, Allah kasiki spesial kendaraan yang bagus untuk melewati sirat. Tidak semua orang diberikan, tapi ri sesena tu makkarobae, insya Allah, yalengngi kendaraan spesial khusus dari Allah, na wedding nolai iyaro sirat, salama lettu tama suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Itulah Nabi mengatakan kepada Aisyah, istrinya, "Aisyah, aja lalo muani karobae, utamakan berkurban, sarekkuammengngi ada kendaraan spesial hadiah dari Allah, kita bisa melewati sirat sampai masuk di surganya, insya Allah." Selanjutnya, Bapak Ibu, orang yang berkurban tentunya akan mengikis sifat-sifat sekke. Napalennye iyatu sifat-sifat sekke. Narekko engka to masekke, engka to makeddi, berarti tatana-tanai gare. Biasa moga makkaroba. Nah, apa ko to masekke, kadang engka waramparang asagenang waramparanna. Tapi nafikkiriki iyaro 2 juta 500. Nafikkiriki iyaro 2 juta sampai 3 juta untuk berkurban beli kambing. Didaftar namanya satu kelompok tujuh orang. Nafikkiriki. Jadi kalau dia sudah bisa berkurban, insya Allah lennye itu sifat sekke'na. Kenapa? Karena di situ ada saling berbagi. Coba ni gare, ko engka to masekke, fasa-fasa makkaroba. Paja matu masekke itu. Paja masekke. Pak, kadang katongeng liwe tonna, Pak. Liwe senna sekke'na. Ada betul itu. Engka tau liwe keddi'na. Masessapi narekko liwe keddi'na. Apa iyatu ko masekke, Pak, Bu, biasa urampe ri lecceramaku makkeda, iyatu ko to masekke untuk alena, nelli mua agagae. Tapi untuk tauwe, de namelo mabbereangngi. Tapi ko to makeddi, aja na makkeda untuk tolengnge, untuk alena lagi de namelo. Nah, makeddi pi ero, liwe pi ero, yase pi nanto masekke. Jadi aja lalo. Nah, engkaki makkaroba kita berbagi. Jadi lennye iyaro sifat sekke, timbul sifat kedermawanan. Nasaba iyatu, Pak, ko engkaki malabo, tuli mabbere massidekka, ada kepuasan batin. Iyako batengnge, insya Allah bahagia itu, Pak. Coba ni gare, terasakangi nikmatnya itu, berinfak, bersedekah, berbagi. Ko engka papparkir ga, 3000 ga harusnya, ipaggennai 5000. Berarti 2000 sedekahnya. Namatterima kasih yero. Namo de' namatterima kasih, langsung ada perasaan bahagia. Kada makkedaki we kasi, 2000 mi ita yero papparkir na liwe'ni bahagiana. Kita juga ikut bahagia. Coba. Jadi itu, Pak, akan mengikis sifat-sifat sekke. Karena yatu to masekke, Pak, bahaya. Termasuk makurang sibawanna yatu. Makurang bestinna. To masekke makurang bestinna, makurang anggotana. Tapi ko to malabo, to makacoa, maega anggotana, mega sahaba'na, mega to jagai tu bolana, to malaboe. Contoh, coba ni gare, to masekke engka pangeng menreki bolana, beda iyatu narekko to malabo engka pangeng menreki bolana. Contoh, engka to masekke, to makeddi, menre ero pangae, melo male agaga waramparanna. Ite ko bali bolana, de to namakkampara-kampara bali bolae. Coba, pekkogi de namakkamparang. Nasaba melo napagerri-gerri. Bahkan wedding jaji napodangi ero pangae, "Eh, enre'no, enre'no. Yapa mite parellui matu. Engka gaga waramparanna ibagi-bagi matu kue. Pak masekke ladde mutommi." Coba. Tidak ada yang lindungiki. Tapi ko to malabo, nappa engka pangeng menreki bolana. Aja tacafai. Iyatu tongke maneng biasa nabantu. Nulle alena maddiolo musir iyaro pangae. Aja mucoba-coba iyatu to malabo, to makessing. Ulaporo ko ku polisie atau kita teriak di situ minta bantuan. Nasaba mapai, nasaba to malabo, Pak, Bu, yenreki bolana ko pangae. Beda iyatu ko to sekke, waja'mi makkeda, "Eh, ala manenni tu lawenna, sappa memenni, ko parellu matu, purai muala iyatu gaga ibagi-bagi." Ya, artinya banyak orang yang benci juga. Makanya dengan kurban, insya Allah, muamuarai lennye ya sifat-sifat sekketa. Yang terakhir, Bapak Ibu, hikmahnya orang yang berkurban. Orang yang berkurban, insya Allah, akan hilang sifat kebinatangan. Iyaro idi rupa tauwe, engka tu sifat olokolo'ta. Makanya ada istilahnya sifat hewaniah. Di dalam diri kita ini, termasuk tulingkai apa, masiriati, sifat olokolo maneng itu. Engkai dengki, dendam, hasad, hasut, sombong. Engka manenni kue, lasatie. Itu semua sifat kebinatangan. De natarima ada pangaja. De namaringkalinga ada pangaja. De namelo mitai anu makessingnge. Orang yang seperti ini, itulah ada sifat kebinatangan. Maka di sinilah, Bapak Ibu, kita sembelih hewan kurbanta, niakengngi. Sarekkuammengngi, Fuang, engkani ugere iye olokolo karobaku. Sarekkuammengngi sifa olokoloku ri laleng aleku iye. Engka toni mugere mufalennye, Fuang. Abbeangngi mabela. Abbeangngi mabela, Fuang. Jadi pada mutu iyatu tau berhaji yang melempar jumrah apa itu, sebenarnya kadang engka wita video e nakkattai marempe nasaba irempe setangnge. Sebenarnya hakikatna tania setangnge bawang melo irempe, apalagi setangnge koropa matua manenni. Iya, mappammula mopa samanna Nabi Adam. Toh? Lettu zaman kita matua manenni. Tapi yang di situ, Pak, sebagai hakikat, iyaro melo yaddemperengnge, lasatie. Melempar jumrah tujuh batu, umrah. Ya, melempar jumrah, ula usta, akabah. Tiga itu, masing-masing tujuh di tiang-tiang masing-masing. Ya, sebenarnya iyaro sifat-sifat olokoloe, setang engka ri aleta melo yaddempekeng. Pada mutu iyaro makkarobaki, iyaro igere sapie bembe'e, sarekkuammengngi wedding tagere tu iyaro sifat-sifat olokolota. Tabe Bapak Ibu, saya teringat dengan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Walaqad zara'na li jahannama katsir minal jinni wal ins." Iyaro, Pak, sitongeng-tongenna maega penduduk neraka, bangsa jin dan manusia. Magi nulle mega bangsa jin dan manusia? Nasaba lahum qulubun, yelengngi ati, Ya, lahum qulubun la yafqahuna biha. Yelengngi ati tapi de napakkeguni atinna untuk pahangi agamana Puang Allah Ta'ala. Ipangajaki, pangajaki de namattemmo. Pokoknya dia tidak menerima hatinya. Makeddo ati. Dendam. Tuli engka yero. Orang yang seperti inilah akan dikatakan seperti binatang ternak oleh Allah. Ulaika kal an'am, walahum a'yunun la yubsiruna biha. Yelengngi pakkita, tapi de napakkeguna mitai tanra akuasangenna Puang Allah Ta'ala. Tuli engkami lo mita anu masalah. Ha? Tuli lo mitami anu masalah-salai mi nita yang bisa menimbulkan syahwat. Apalagi ko HP makkekkuwe mega makkasolang. Ini mata. Yelengngi pakkita supaya nite tanra akuasangenna Puang Allah Ta'ala. Sarekkuammengngi nite akurangnge nabaca. Tapi de napakkeguna iye matanna ri anu makessingnge, anu madecengnge. Walahum azanun. Yelengngi dacculi. Tapi de napakkegunai paringkalingana dacculinna untuk maringkalinga pangaja'na panritata, untuk maringkalinga ceramah. De napakkegunai. Maka orang yang seperti ini, kata Allah, ulaika kal an'am, pada siseng tu olokolo'e. Bal hum adal, bahkan lebih matuna pi na olokolo'e, Pak Bu. Coba, matuna pi na olokolo'e pale. Artinya, lebih hina daripada binatang ternak jika ada manusia diberikan hati tidak memahami agamanya Allah. Diberikan penglihatan, tidak melihat tanda kebesaran Allah. Diberikan pendengaran, tidak mendengarkan ajakan Al-Quran, ajakan daripada ustadz, guru-guru kita, dan lain sebagainya. Maka orang yang seperti ini, yenaro biasa narampe gurutta makkeda, yena yasengnge to mate joppa-joppa. Aga bettuanna to mate joppa-joppa? Kalau kita lihat dia sehat badannya, tapi ternyata to mate, nasaba mate atinna, ye parikkalingae, pakkitae de napakkeguna makessingngi, pada sisemmi olokolo'e, karena manusia diberikan akal dan nafsu, olehnya itu, Pak Bu, kendalikan nafsuta, sarekkuammeng riga engkana matu igere ero olokolo'e, engkani yabbe iyaro nafsutta makkabiling-pilingnge, makkasolangnge, sarekkuammengngi kita mendahulukan akal pikiran, dan insya Allah naweddikki malebbi na malaikae, insya Allah. Baik, Bapak Ibu, saya sebenarnya masih ingin melanjutkan, tapi wite wettue 5 mani menit natama, dan saya punya kegiatan di Parepare setelah sholat Isya, maddampe-dampeng maraja, nasaba saya tidak bisa berjamaah Isya di masjid kita ini. Nanti saya berjamaah di masjid terdekat dalam perjalanan, mamuarai engka manenni, insya Allah, neleng asagenangeng Puang Allah Ta'ala, natufada engka maneng turusi parentana, terutama yasengnge makkaroba ri lalenna yetongnge. Kalau belum bisa tahun ini, mudah-mudahan tahun depan, insya Allah makin banyak bertambah, tattambai dalle'ta, nangka toni to wedding makkaroba, bahkan mudah-mudahan, insya Allah, to pada engka maneng to matti menre makkasuwiyang beribadah haji dan umrah di Al-Haramain. Amin, amin ya rabbal alamin. Demikian yang sempat saya sampaikan, Bapak Ibu. Sekali lagi mohon maaf kepada pengurus masjid, para jamaah semuanya. Wabillahi taufik wad da'watu wal irsyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.